Yo, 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 what is up, guys? Very Chris came here with another reaction. Ooh. And today, guys, today we here with Skeng. Skeng with the one entitled Dollar Bill. Skeng, Dollar Bill. We nah waste some time. Want to just like the video fi mi, 'cause unu know when I get over here, so lots of energy, lots of shenanigans. So mi just want to just like the video fi mi, yeah, man. Yuh see mi? Let's go. El Chaponor Records. El Chaponor Records, big up. KS Visuals, up top. Dollar Bill. But despite everything we invent, check this when mi need mi one dollar, dollar bill. Get the youth one dollar, dollar bill. The laughing one dollar, dollar bill. 'Cause it's tough, follow, follow mi. Kingpin and I think dem nuh want see we win. Hunt we out, dollar bill, man. Skeng bad. Get the youth one dollar, dollar bill. Definitely. Laughing one dollar, dollar bill. No laughing. Crosses tough, follow, follow mi. Crosses move. Kingpin and I think dem nuh want see we win. Hunt we out, dollar bill, my money have stink, go blow some bill. It's a sin fi rob Mister Chin, when you want my gang sing. It's a sin fi rob Mister Chin. Dem nuh want see we win. Hunt we out, dollar bill, my money have stink, go blow some bill. It's a sin fi rob Mister Chin, when you want my gang sing. Stop say the thinking, what the thing when you see my neck full of bling bling. I don't know side, but my money floating. There's a new dollar bill, me feel like sing. Yo, Skeng flow dem different, bro. Skeng flow dem just, yuh have to concentrate. Yuh have to concentrate pon Skeng flow, dog. Mi like this already. Money a di pree. Yeah. Money a di bloodclaat pree. Know that. Yeah. Hunt we out, dollar bill, my money have stink, go blow some bill. It's a sin fi rob Mister Chin, when you want my gang sing. Stop say the thinking, what the thing when you see my neck full of bling bling. I don't know side, but my money floating. There's a new dollar bill, me feel like sing. Ching, ching, ching. My drinks, and my ears that a ring. Money calling the way you be a wanting. Me nearly rise my tall thing like the Lord of the Ring. You know me nah go stick around and watch me kill a starring. Yes. Mi nearly rise my tall thing like Lord of the Rings. You know me nah go stick around. Yo, the man flow just different, bro. Like, and my ears that a ring. Money calling the way you be a wanting. Me nearly rise my tall thing like the Lord of the Rings. You know me nah go stick around and watch me kill a starring. Excuse me, darling, now your last warning. Ding, ding, you know me ears can't hear the talking. Excuse me, darling, now your last warning. Ning, ning, inna mi ears, mi can't take the talking. Shut up! Bloodclaat, yuh chat too much. Ease out. Ease out. Me nearly rise my tall thing like the Lord of the Rings. You know me nah go stick around and watch me kill a starring. Excuse me, darling, now your last warning. Ding, ding, you know me ears can't hear the talking. One more give me away unnecessary links. Run things and you see me grease the engine. And I think dem nuh want see we win. Hunt we out, dollar bill, my money have stink, go blow some bill. It's a sin fi rob Mister Chin, when you want my gang sing. Stop say the thinking, what the thing when you see my neck full of bling bling. I don't know side, but my money floating. There's a new dollar bill, me feel like sing. You know you get to the start time. Flow change up. Flow change up. Hold on, hold on, hold on, hold on. Mi headphone plug out. Hold on, hold on, hold on. If a nuh that boss man, the convoy need warrant. Yuh know that. Big up editor, editor bad. Inna the ghetto, the start from. Put the work and put up like my gyal. Any you take out a million. If a nuh that boss man, convoy need warrant. Know mi stand up like mi can't stand. It's like dem want mi turn Bounty instant, get cross. It's like dem want mi turn Bounty instant, get cross, miserable. Stand up like mi can't stand. It's like dem want mi turn Bounty instant, get cross, go and bad, believe no gunman. What dem want mi do? It's like dem want mi turn the killer. Cross, angry, miserable, bloodclaat bwoy, weh mi money deh? Hey bwoy, if yuh nuh know, hey bwoy. A business number dis, don't call dis if yuh a chat off yuh likkle fuckery, nuh, youth. A wah happen to yuh, bwoy? Hey youth, yuh know mi? Youth, cross, angry, miserable, aggro, leffa! It's like dem want mi turn bun things, stand get cross, go and bad, believe no gunman, me malfunction, nothing dem want that. Yeah. Dem want see we win. Hunt we a hunt, dollar bill, mind money have sting, couple house have bill. It's a sin fi corrupt, Mr. Chin, when yuh want mi gang sing, stop silly thinking, what a thing when yuh see my neck full of bling bling. I don't know what side, but my money floating, it's a new dollar bill, make me feel like sing. Mi nuh need a load pon mi. Mi nuh need no one to stress mi. But despite everything we envy, check this when mi need mi one dollar, dollar bill. Get the youth one dollar, dollar bill. The laughing one dollar, dollar bill. Can't see stop, follow, follow mi. Stay far, mi want rich. Bumboclaat. Can't see stop, follow mi. Stay far. Mi want rich. Stay far from mi. Mi want rich. Big up Ratty Gang. Big up Skeng. El Trapano Records, big up unu self. Amazing. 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 Skeng Flow just, Skeng Flow is just Skeng Flow, bro. Like, Skeng Flow is just Skeng Flow. Bad song, can vibe to it, can hold a meds to it, yuh know? Dollar, dollar bill. Positive, and dat we a pray. And mi like di part weh dem a seh, yo, it's a sin fi go rob Mr. Chin. So basically, him a tell yuh seh, yo, Mr. Chin out deh so a mek him honest hustle. Love Mr. Chin, man. Love Mr. Chin. If yuh nuh want go rob, go rob a, yeah, left that alone. The girls inna the video clean too. Clean like a dunce pickney book in high school. Clean like Jesus police record. Clean like, unu get the gist. Yeah, the gyal dem clean. Big up unu self. Unu like the video yet? Unu like the bumboclaat video yet? Dat mi a talk bout. Yeah, like the video, man. Like the video, man. Anyway, this time I'm gonna leave that one still. Enjoy, drop a sub, drop a comment and mek mi know wah a gwaan. Mek mi know which song fi react to next. And I'll see you guys on the next one. Peace!